жакшы болуп калдым дейт. Эртең сабакка да барам дейт. Кызымдын көптөн бери минтип көңүл көтөрүлгөнүн көрө эле келем. Эжеке, мен бары бир дем салышым керек. Даярдаңыз. Макул. Тасырым, отырғышты алып берсеңіз. О, жаратқан, өзің білуші, көруші, сезуші, құдіретті затсың. Шыпа бере бар. Райымды, мерімді, Алла Таалаға чексіз мақтолар. Жанан пайғамбары Мұхаммед алейхиссаламға салам жана салаваттар болсын. Шыпа Аллахтан, себебі бізден болсын. Амин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم